Dobar dan, ja sam Dragana Marić Nikolov iz Niša, imam 20 godina i pevaću pesmu Dobro sam prošla. Ajmo, refren. Jel mogu od početka? Ne moš. Dobro sam prošla, spavao si kada sam došla, moju tajnu neće saznati nikad niko. Ako me pitaš kada sam se vratila, reći ću ti odavno, slagat ću te koji stopa i njegov broj pocepat ću i bacit ću, samo ja ću znati tačno gde, kao pas kad kost zakopa. Dovoljno, hvala ti, čujemo se. Hvala.